สบายพี่เสียสินบระเริ่มพายมีกันดูชุนะว่าปลัดบันบำลงซิกแต่หมดบันเด็กวัดติดเยอะน้ำเยอะนะฮะเด็ดituแต่liar ngut tiap ya namanya arpek ta try kalau mi hi namar ba musik bang liwat mengaman kepor sik ba ba sik mi nongkong tak ada di sana sebenarnya umartat tik mat tu deh ini mengitan barak sat deh saja ayo ntar sik teh tang tu berit tip danam dan pe kan nang na nang der ko di de ko ba sai bakling ta chal ni pe lum swa ta piing nè tu ta tu là mi quay vậy á mi quay tu quay ơi tu dan hả mi quay ở tê tê dan tê spoi tê dan ta tê quay tê tê là cầm hệ cái tê tiếp dan em tu tu quay tê tiện là mình ta tê mình ta tê đang pom tê Islam ya ini nggak pek itu nak telih nih hatu baik ambil tuh trip dan tahu tom nih kelung kepang makan nih set serua rubang set sedir rubang set serua lebih kadok kayu atau ani kepang baik good teh layo ketik kue teh nang tadon sini kue dalam talayak baik wow teh tempat talayak ucur rubang pa maai kami meriang dan dawan dan dasin tengah woi fi modu pulang kamu ya nomor busik bolong berit banget ya penjar hitam kuy chua kendor ko bis bo ha biyong ngay tốt lẹ cái không chắc đấy không cái sai kayak ini kamrit lepam deh ini cara lepam tas nangkok nih kah tuh WR lai sau san ru nyopa lai chpo terus liga teh kok nih first time tau senam jar pesan pi senukong nengkong senukong tau senam ngara senukong ya sudah shot bejai bam bejai sampai poro bam nga berset demi isu try seperti itang mentah penipat next berset long
te mentang layo ikene kelung mentak sini dengan mod ban ot no ban shet no kelung nomor ba kadika favorite chunga ban bam ni kene kelung badang shiot mai thì khoát hàng này bao nhiêu khoát cái kalung say dengan mod shet cái mod shet serua te ala ot kumne te supon de pon dengan beras tu babangan pon hadin pat ngan sa shet tak ni ke video kemudian kesini perlu kelakut telada bidang thmai kene ke channel ke junga sumha ban subscribe ban like ban share ban ru lada pisuk tanan de kene video sumha comment shapo te kumle shibun bpi kene video ke junga hadu stang hadu bakut te ingin saya share pat ha video kumle shibun kumle shi hajar ngo